Tizi Tacos et Airwear Shop sont les sponsors officiels de ce produit. Ya Ṛebbi, acḥal ɛyiɣ! Ncallah ad awḍeɣ ɣer la salle, ur ttafeɣ ara fell-am. Meqqar akka-agi, ad ten-id-afeɣ yecni bɣiɣ ad ṭṭseɣ. A Sandra. Wa Sandra! Oui, acu k-yuɣen? Ur zeɛɛef ara a Sandra. Bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ belli ccix-nni n wass-agi ata iɛeṭṭel diɣen. Ḍɛer-d yiwet n snat, am wagi am wiyaḍ-nni, kif kif-iten yakk, yiwen uɛekkaz akk i ten-yewten. Aha kan, tura ad d-yekcem, ad s-iniɣ mačči d ṛṛay ccɣel-agi, ur teffiɣ ara fell-aneɣ akkagi. Voilà! Mi d-yekcem kan ini-as teɛmiḍ, tefka cwiya n lkuraj. Ih, ula d awal s lkuraj diɣen. Bien sûr, ad s-tiniḍ, yernu ad twaliḍ. Dadda Mumuḥ dagini. Ad nwali ihi. Aywa, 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 aywa. Kien txuku xilla. Sselɛa lɛali, ssuma lɛali, les promotions. Aywa, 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 aywa. Acu akka yellan din a Dda Ḥayi? Acu akka yellan akka? Ay, a mmi-s n nanna, a kulci yella. Ḥala ulac ay ulac. Justement, d ulac-nni ḥwaǧeɣ a mmi-s n nanna. Akka. Ah oui, ah. Eh, ulac ur d-tusi ara a mmi-s ɛemmi. Azekka ad yili, ah. Azekka disponible, aya. Aywa, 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 aywa. Kulci yeḥma dagi, kulci yeḥma, kulci yeḥma, kulci yeḥma. Nouvelle méthode, nouvelle méthode. Atan Kinču, yal lweqt-is, yal. Yani, en attendant, yal. Aywa, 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 aywa. Merḥba, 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 merḥba. Aslama-nkent, aslama-nkent, aslama-nkent. Azul a Kinču. Azul fell-akent a timelḥayin, amek tettilimt? Ça va, keččini? Akka bien, tessnemt corona, bien sûr. Ah oui. Amek ihi? Nelluẓ. Telluẓeḍ? Nemmut. Ad teqqimeḍ i laẓ, y a pas de problème. Aseggas-agi, Kinču, alimentation, les promotions, qrib étudiant. Kemmi tura, ad d-tawiḍ idrimen-ik, y a pas de problème, aseggas-agi. Acu i m-ihwan? Nouvelle méthode, aseggas-agi, mačči akka am ilindi. Acu yeǧǧan fell-ak? Ah, ya. Ɣ-d-tefkiḍ ihi un café a Kinču. Un café? Mini. Anda yesɛa lqahwa? Anida café tettwayeḍ dagi? Oh, ad tmesxer fell-ak kemmini amek? Ah, meqqar aseggas-agi, nouvelle méthode. Une minute. Juste kan titsaja rapidement. Ya, txiq kan. Bon, amek i s-tebɣa HD la normal kan? Ah, d'accord. Hop là. Ah, dqiqa. Tfiɣ hna mṛebba kagi, tfiɣ hna. Teffeɣ-d, teffeɣ-d. Voilà. Aseggas-agi, ma teqqar kulci yella, y a pas de problème. Lqahwa, agubla meqqar neɣ amecṭuḥ? Amecṭuḥ. Amecṭuḥ. Aseggas-agi ameqqran i yellan. Seqsaɣ-kem-id kan, seqsaɣ-kem-id kan bac akken zeɛma ḥatta s-nini, ha. Iqqar kan tura, a mademoiselle, ṭṭef kan, kkes kan tinna. Ah, ṭṭef, kkes tinna, kkes tinna, kkes tinna, kkes tagi. Kkes tinna, ah, wali kan, wali. Ah, wa, kemmini, wacu ad tzewǧeḍ, ay tfahmit. Ah. Nehṛ d ṣṣeḥ. Voilà, mademoiselle, lqahwa. Mwah. Ad tmesxireḍ fell-i a Kinču. Akka s uzwaki. Ah, tura, des fois, tuẓayeḍ la connexion, lḥal, aẓiḍ amek, tefkan, xdem ala fell-i dagini, ah. I kemmini, anda la, i kemmini. Ah. Ɛawed ad nsew. Ad tsew, bien sûr, ad tsew. Ah, wa, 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 ḥeqq Rebbi, ẓud, ata la connexion ẓayet, ata. Ata, mačči d nekki. Ad tenɣiḍ tikwal, qamana. Ah, wa, ẓer, ẓer la connexion, ḥeqq Rebbi, d abordel. Ay, tefkiḍ yiwet tɣawsa s lqahwa-agi. Tiɣrifin. Akka. Kemm akka tmesxireḍ ɣef urgaz. Semdi-w tiɣrifin. Ṣafi, kemmi tura, deg ṣṣbeḥ, nekki la heddreɣ, nekki dagi, kull la connexion. La teɣrif, la sema Google. Ad isna ma t-id-yefk, y a pas de problème. Tilifun. Atan tilifun-ik. Awa, ma akka ẓer la connexion, ẓer kemmi la trekwisin. Bon, tiɣrifin. Tigad n tmurt, neɣ tigad n din? Tigad n Fransa. Fransa, d'accord. HD, toujours, axir. Bo, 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 c'est bon. Ṭṭef akka, ṭṭef akka. As mačči ci vivi, non? Wala kan d udem-is, wala kan d udem, wala kan d udem, ah. Tif-ik mṣifa. Ṭṭef akka, ṭṭef akka, tagi. Ad immet. Ah, meḥsub d afuṭiw nekkini. Iwa d kisi sufi, acu xemma. Ah, tagi zhan, iwa d kini, semḥ-iyi. Lmuhim, awt, awt, ad d-rrin idrimen, ɣawel, ɣawel. Ma di dɣa ur k-nettxelliṣ ara. Ah, ad d-rrin ttxelliṣ ara. Ah, ad d-rrin ttxelliṣem, ad d-rrin dagi, ay, ruḥ, ay, swaswa, ay. Ṣafi, wis. Ah, xelṣ kullec tagi, assalamu ɛlikum. Ah. Bye bye. Bye bye. Ḥeqqa Rebbi d lewhi n dikt. Ad ssuɣ, sani tigi la journée. Ad ɣleq direct, la xeddem ara. Ami, ad xeddem ara direct. Aga yecxumur. Eh, tessnemt akka, tura par exemple, nekk ur ɛrineɣ. Twalamt Camille neɣ ala? Ay tettɣenni, la voix, ad tkecmeḍ deg yiwen monde. Mexxek yeḥbes. Lɛerbiya tḥemmleḍ akka ḥaǧa teɛǧeb-ak lɣaci, tḥemmleḍ. Eh, voilà, surtout ma tḥemmleḍ. Par exemple, nekkini tura-agi, la danse. Des fois, quand tu imagines des mini, ceṭṭḥeɣ même deg les crocodiles. Subḥan Allah, ẓriɣ aman. Kan akken ad terfir, ad tferfir. La dernière fois, mi xedmeɣ di Zénith Paris, ḍuren duk akka le monde, duk akka. Zerbuṭ, zerbuṭ. Après, kien aman, bdiɣ ad zerbiṭeɣ, ur fhimeɣ ara amek kecmeɣ. Oh, la belle vie. Ini-d kan tura, à ton avis, acḥal d-iruḥen ɣur-i mi xedmeɣ spectacle-nni di Zénith? Acḥal akka, à peu près, acḥal? 10, 20. Ah, waxel-ik-id yewwi waḥed 100 neɣ 200. Ah, 100, 200. Ah, ǧaɛṭan d ayen atan nxeddem daki. 100 000 personnes. Zid les agents, wa s-iqqar wa d aẓaki. Lḥu akka, tellement que d amecṭuḥ. Mi d-tekcem le public, as-qqaren zerbuṭ, zerbuṭ, nekk tuɣa yessusam. Tellement ḍewren-id akk les agents. Ẓriɣ d yiwen n le monde fou, fou, fou. Mmektaɣ-d. 100 000 personnes. Eh. Ṣafi keččini, ad nini stade 5 juillet, tawi 50 000. Eh. Ṣafi keččini teččureḍ sin stade 5 juillet. Bien sûr. Like keččini, l'équipe nationale, ur keččmen ara anect-agi ɣur-s lɣaci, kečč kecmen-d ɣur-k. Ah, acu n d-nniɣ akka tura? Minimum. Yezmer plus, ah. Ur ttkalkuliɣ ara bien. C'est là, je ttkalkuliɣ en même temps. Exactement. Twalaḍ amek tḥerceḍ a Katia? Ṣafi tura keččini anect-agi akk les réussites, Paris, Fransa, Lezzayer, Zénith, lḥala, ccḍeḥ, asuṭi. Anect-agi akk tettuɣaleḍ-d ar dagi, ɣer Tamda bac akka teɣreḍ. Bah oui. Eh, d-uɣaleɣ ar Tamda ad ɣreɣ. Ṣafi tuminem ara la dernière fois mi d-nniɣ akka, akka actuellement, amek d akka, i tkeččmen idrimen d lkunt. C'est normal. Par exemple, Zénith-agi, Paris, sexdameɣ-tt i les vacances kan, ttṣubbuɣ ttaliɣ. Tura bɣiɣ ad s-qehwiɣ dagi normal i Tamda, ay d-fḥeǧ imensi di la Suisse, ad ruḥeɣ. C'est normal. Bonjour tout le monde. Bonjour. Ihi, tusam-d akk, Allah ibarek, teččur la salle. Ah, waxaṭer madame, mazal teččur la salle. Ah, mazal ur d-usan ara, ur tqelliq ara. Ah, pas tfehmem mouvement amek, ẓriɣ amek. Ukan teqqim akk retard am wigi. Tili nekk ad d-aseɣ ur ken-id-ttafeɣ ara, kenwi ad d-tasem ur ken-id-ttafem ara. Akka nesteɛfu yakk. Ah, tout doucement, madame, tout doucement. Ẓriɣ akka d-ruḥen akka tura, teṭṭef-iten cwiya la curiosité kan, ad ẓren anta madame akken d-yusan, ad ẓren anta akka ccɣel, ẓran belli d lefransi, teṭṭef-iten cwiya la curiosité. Mais, tout doucement, amek i m-d-nniɣ. Plus tard ad d-tafeḍ, i zuǧ i ttafeḍ ara dagi. Tagi d madame, d mademoiselle Amḥayen kan. Oui, meẓẓiyeɣ, d'ailleurs, c'est ma première séance en tant que prof dagi. Ilaq ad xedmeɣ yiwen snap souvenir. Aya kɛa, cheese! Iyyaw ad nɛreḍ, ɣef tagi c'est la meilleure akk, au moment. Nɛam a zzin. Ah, kan ini-as ay izem-nni tebɣiḍ akken ad s-tiniḍ. Teẓriḍ neɣ xaṭi? Tura mi d-pruviɣ belli dadda-m d izem n lɣaba. Aha ziɣ ad nwali. A madame, mačči n werbaɛ-nni akk n Bibi d'amour kemmi? Déjà txedmeḍ en retard. Yernu terniḍ-as les snaps, lḥala, d tagi d leqraya. Ḥercet-nni teqqer. Tura kečč wacu dxel-ik, kečč ay d-imin d acu axemmem? Déjà balak i k-syaɣ tneṭqeḍ da. Tettaḍsam, ah? Nettat la paix-ines tkeččem. Ma d kenwi, kemmlet dinna tettasem-d ar dagi pour rien. Fell-awen. Bonjour, madame. Axir a madame. Ay, retard, mais déjà, mi ɣ-tammi, ya tkecmeḍ d leḥya, la ddin. Wallah, a madame, ar ttwa. Mi sen-sliɣ si berra, la ttaḍsan, dɣa mmektaɣ-d belli qqareɣ, kecmeɣ-d. Ah, bon, maɛlic, cette fois-ci, ruḥ ad teqqimeḍ. Mais la prochaine fois, à l'heure. Yerbeḥ a madame. Les prochaines séances, ad nwali. L'essentiel, ass-agi ad ruḥeɣ ad qqimeɣ. Merci, hein. Ok, nečču. Asma, Ɣef wacu tettaḍsam ɛni tura qbel ad d-kecmeɣ? Ɣef wacu tettaḍsam? Tura sliɣ la d-tettaḍsam. Ini-d tura. Hoppa! Ouais! Wigi sɛan des bons, aṭas n les abonnés di Instagram, i d-mentionné, c'est dans les portées. Oui. Sarah, madame, la timsɣur, atan di tagi. D'accord? Aya, très bien. Après, comme tu as un style. D'accord, a madame, yeshel. Ṣafi, s la mentalité-agi, nezmer ad d-nini amodule-agi yeffeɣ mɛa l'Instagram, les publicités-agi irkelli. Meḍmun, di lǧib. Enfin, nefɛen les abonnés-agi. Akka yeǧǧu, ad nruḥ luṭa. D'après les calculs i xedmeɣ, lmadam-agi d-yusan akken i sehṛen, tusa-d si teɣra di département-nni, Instagrameuse, English, French, akk lecɣal-nni akk. Ah, wa, waki d ajdid. Après, ad ken-awiɣ ɣur-s. Qqen ddura, iwasi. Ah, wa qqareɣ, aha. Texḍa-k ccɣel. Anɛam. I tura d-tiniḍ ɣef wacu tettaḍsam zgelli neɣ tettbineḍ akka réussite ya? Ah, terẓiḍ-aneɣ aqerru. Acu yeḍran, acu yeḍran? Xḍu-yaneɣ a sidi, ihu. A Jax, i kečč ad d-tiniḍ ɣef wacu tettaḍsam zgelli? Ẓriɣ kečč acu ad d-iniɣ neɣ xaṭi. Ass-nni kecmen-d zik, ad teẓreḍ akk acu yeḍran, mačči akka testeqsiḍ wagi, ǧǧan-aɣ tranquille. Ula d kečč tɛelmeḍ aḥrayem. Ah, ǧǧan-aɣ tranquille, a sidi, ihu. Tullas, acu kent-ikksen tigunt-agi, l'anglairiste-agi yelha? Ah ya madame, l'anglairiste-agi mi xuṣṣen. Ay yeshel. Mais le problème, nekkni s warrac, wellah am d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ur nḥemmel akk lecɣal-agi, acu tenniḍ? Akka. Les faux anglais-agi ma ddren walu. Rnu a madame, en cas ur tettuḍ. Mazal s ṭabacir, s wacu ara neqqar teẓriḍ, wala ṭablu-nni ata, s ṭabcur ad tketbeḍ, imagine-d kan iman-im s les faux ongles, ad tketbeḍ s ṭabcur. Oui, tella. Impossible. Ah, oui. Axḍu-k, Allah, c'est mon avis, ɛla kulli ḥal. Wali kemmini tura. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Nruḥ-d ad nɣer tẓunklin-iyi dagi. Yernu ḥecmen-iyi akk ar Sandra. Ḍsan-d akk fell-i. Ẓriḍ amek? Ilaq ad xedmeɣ juste ad d-baneɣ xcin. Amek ara xedmeɣ? A wagi d ttmesxir, mačči d leqraya tagi. Ama d argaz! Dɣa teẓram, win umi ur yeɛjib ara lḥal deg-wen, ɣas ad yeffeɣ ad yetbeɛ. Ansi a Sandra tebɛit? Aha, akka tebɛit lwali. Awa. Tagi mu qqaren rǧel-ik ttawin ar wasif. Twaḍ ayen ixemmuqen fell-am, atan teǧǧiḍ iruḥ kan akka. Tebɛit, ah, lwali, ya. Tagi qqaren-as l'amour n axir zzman. Ah, franchement, d ariski. Anda-tent lyamat-nni? Anda-tent lyamat-nni Ɛmer Kuṣuf akken irmin? Ah, kan, ah. Ad tili tranquille, acu txedmem akk les histoires n lmux-nwen? Alors, ma kac menha yakk? Awa, semmeḥ-iyi a Sandra, tnekreḍ direct, wellah ma ilaq. Ya Rebbi, xedmeɣ akk tagi ɣef Sandra, yernu ur d-tbiɛ ara, ulac acu d-tehder. Rebbi ma tebɣa. Ẓriɣ ara nekki tura amek ara xedmeɣ, ḥeqq Rebbi. Yernu ḥeqqa yella convocation, a Rebbi. Ah, ya ustad, waḥed taguḍ Rebbi, cwiya lkuraǧ a Muḥ retard. Dagi ilaq ara ad xedmeɣ retard, dagi ilaq ad wteɣ azrem s aqerru. Ma ttṛatiɣ les occasions am tigi, les occasions am tigi. Ah. Ad ttekleɣ ɣef Rebbi. Azul fell-akent. Katia, ça va, labas, Tiziri, ur k-tuɣ wara? Très bien, alḥemdulillah, yiwet yiwet kan. Bon, ruḥeɣ-d axaṭer ḥwaǧeɣ-kem ciṭuḥ a Katia, maɛlic, ma yella wamek. Bien sûr, hḍer f iman-ik, ili-k à l'aise, aql-aɣ dagi ad k-d-nsel. Ini-d acu k-yehwan. Ṛǧu tura, cbiḍ Ṛebbi, kemm isem-im Tiziri, ma ur ɣliḍeɣ ara, yak? Akka. Kini Katia d-nniɣ. Akka, tfehmeḍ-iyi? Bon, s leɛqel, s leɛqel, ruḥ tura. Yeɛni, ihwa-yak kan, ini akk la s-tiniḍ ɣef d après. Ur tqelliq ara yakk, am akken i ḥeḍreɣ. Meɛna, maɛlic, aql-i ruḥeɣ. Ruḥ ihi. Bye bye. Ḥader iman-ik. Bye. Ḥader iman-ik. Tura mi temɛanaqemt akk akken, les câlins, les bisous, ǧareḍ ɣer Fransa, truḥ akka waḥed aseggas ur tettemlilemt ara. Akka cwiya ad tt-id-temlaleḍ, ihwa-yam kan, yerna tessafeḍ quelque part akk dagi teqqim ad tesqerɛiǧ. Iẓri, Neqt iseḥdayen ẓeḍ kan ilaq les câlins, yakk zeɛma nḥemmel. Deffir weɛrur teẓriḍ amek. Deffir weɛrur, d timencarin, akka, kunemti s teḥdayin. Ad généraliser ara akk tiḥdayin. Ah, tura, l'essentiel, a leɛmer, acu ɣa m-id-iniɣ? Ah, leɛmer, déjà tebdiḍ leɛmer. Mazal ur k-d-fkiɣ l'OK, tebdiḍ akk leɛmer. Nekkini mačči d tina تاع زي ألوان، MBC 4 akk. Traditionnel. Ah ouais. Bien sûr, traditionnel, traditionnel nekkini, nekkini ddreɛ. Tessneḍ ddreɛ, ddreɛ, la violence, liḥala, la Kabylie, c'est traditionnel. Tqelliq ara ulac زي ألوان dagi. La, Racida akked Muḥruṭa. Amek, amek, ddreɛ? D acu ak-iniɣ? Tagi d tut akk di lmux-ik. Ṣṣut-ik ur terfeḍ fell-i, ur ttemsefhameɣ ara yid-k. Ur ttemsefhameɣ ara yid-i? D amenaci direct akka t-yesqarren medden wagi. Allah ɛarec kik bzaf, tḥemmleḍ ad tqeṣṣreḍ. Qeṣṣer? Yebda sérieusement. Sérieusement, ṣafi. Ouais. Awi akka. Wissen acḥal ssaɛa yeɛni tura? Wali kan. Ḥedd ma tilifun ddan d widak-agi, la. Acu ak-iniɣ, les manières-agi yakk zeɛma, idrimen, ay t-id-sbaneɣ comme si je suis pas matérialiste, tfehmeḍ, je suis pas كاع le genre. Mačči d ayagi tqesdeḍ? Pas besoin, zeɛma tesbaneḍ zeɛma d idrimen, belli k-sɛiɣ idrimen, akka, akka. Eh, weddi d kemm ad tt-ittḥasaben akken nniḍen, ah. Ur tt-ttḥasabeɣ ara, iban d acu txedmeḍ le geste-agi, ça marche pas. Xaṭi, nekkini fehmeɣ mliḥ lecɣal-agi, ẓriɣ belli mačči d iṣurdiyen i ṣṣeḥ ddunit-agi, nekk l'essentiel sɛiɣ lɛeqliya, les principes, fidèle, akkagi. Wagi d ṣṣeḥ, mais le geste-agi txedmeḍ, ur ẓriɣ acu lmeɛna. D kemm i tt-iḥesben akken nniḍen, Allah. Bon, tettalaseḍ, nekkini ad kem-qenɛeɣ, wa mi d-prouviɣ belli nekkini mačči même pas d l'homme, d les hommes. L'essentiel, l'essentiel, efk-iyi-d la réponse tura, ccɣel, c'est le moment. Bon, tura, de mon côté, ad k-d-iniɣ ok. Mais arǧu, hein. Ttawil-ik kan, parce que aql-ik bien, les hommes akk. Mais après, ur teffɣeḍ d les omelettes. Les omelettes, acu, hada sandwich dagi, d ddama meqqar d argaz. Nekk tura nniɣ-ak, parce que tout le monde change. Sli-d tura, sli. Puisque tqebleḍ-iyi-d tura, yeshel. Ur ttruẓeɣ akk aqerruy-im. Am d-sbaneɣ belli Muḥ Ruṭar les hommes. D izem akka tura i ibedden dagi en ce moment. D izem, Allah. Wallah lɛaḍim, ad twaliḍ s wallen-im, ad twaliḍ. Eh, ad nwali ɣir. Ad twaliḍ. Sûr. Ṣaḥ. Acu akka d Sidi? Akken walaɣ-tt. Ruḥ, ruḥ. S ttawil ur tḥerṣ ara Sidi, axi nniɣ-ak ruḥ ad ruḥ, arǧu s ttawil, ur k-yetteffeɣ ara leɛqel. Acu n ttawil? A Sidi, aya, aya. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Amek, ça va? Ça va, ah, ça va. Anta acu? Ah, Sidi, yeḥwaǧ-ikem ciṭuḥ Jackson. La, d lxir kan. Ah, d lxir, d lxir. Acu lxir, ad d-taseḍ ɣur-s. Ncallah. Akken kan ad tqeṣṣrem. Yerbeḥ. Ama yelli-s, nruḥ ad nɛeddi, ad nɛeddi, ad nɛeddi, yallah. Amek, ça va cwiya, neɣ? Ça va, i kečč amek? Aql-aɣ nekkni nettɛici kan weḥda weḥda dagi. Ihi, d lxir kan, d acu teḥwaǧeḍ? Wa d lxir. Ẓer amek as-nexdem ḍal. Ayen ad nekker ad nbuji, nruḥ weḥda weḥda, akken ad s-nqeṣṣer deg ubrid. Yerbeḥ, yallah. Muḥ Ruṭar a Sidi, iḥca-yaneɣ-tt. Un couple, ayennat, Allah araka. Allah, aẓerbuṭ a xo, mačči akk din akka tḍemɛeḍ akk. Ah, mačči couple-agi. Aqerb, aqerruy-is, i la ttwali. Ad s-tiniḍ, acu yewwin wala un couple. Akka i k-d-yenna, ata, d wacu laman tura, wacu confiance, tmesxir, lḥala. Slit, slit. Kini zik. Zik, ya. Lliɣ leḥḥuɣ deg 10 au même temps. Ah, oui, ya. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10. 10 direct. Akken ḥemmlent-iyi akk, u faqent-ni walu, ḥemmlent-iyi, c'est normal, bien, nettɛici ddunit-nneɣ, fort akk. Ya weddi, tura Zerbuṭ, ilha ccɣel-nni, ilha wi tmesxir ɣef teḥdayin, parce que ayɣer? Ad taweḍ dawsu, fehmeḍ amek? Ad txedɛeḍ yiwet, ad taweḍ dawsu-ines, ad tafeḍ yiwet, ay txedem akk, ay s-txedmeḍ tin nniḍen, fehmeḍ amek? Ad txelṣeḍ d taberkant, ad k-ǧerǧer akk, nekk, i k-d-yenna, xdem ccɣel-agi. Ṣaḥ, kan, ana كما تدين تدان, akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mais akka, wala, justement, c'est pour ça nekkini daɣen, acu kina ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Lar, nehḍer ṣṣeḥ ṣṣeḥ, akka, actuellement, jebdeɣ iman-iw. Ḥemmleɣ ṣṣeḥ nekkini. Aɛṭik ṣṣeḥ. Jebdeɣ akk iman-iw si lecɣal-agi. Akka, akken anak, Allahu ɣafurun raḥim, neɣ ala? Daɣen tikit, cadid lɛiqab. Ah, oui. C'est vrai. Ah, kan tura. Awal ad nawi ad nečč sandwich neɣ si. Sandwich? Awi-d idrimen, sandwich kan. Ah, nuɣal ami d idrimen i daɣen. Ah, tettwaliḍ, aql-aɣ d leḥbab, lɛecra gar-aneɣ, d leḥbab a sidi. Normalement, ur d-ixeṣṣer akk ameslay-agi seg yimi-k akk. Azerbuṭ. Xemma akka, urǧa akka ad d-neṭqeḍ, tekfeḍ awal-ik, qudar-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi tura nekk aḥbib-iw, Lǧib-iw, a mmi Sami, fhemt amek? Acu-t lǧib-ik? Lǧib-iw d aḥbib-iw. Oh, d'accord. Sɛiɣ idrimen. Ad teččeḍ, sɛiɣ idrimen, sɛiɣ a mmi Sami. Tzemreḍ ad txedmeḍ laẓ, ha? Mačči ḥaǧa ara k-kkseɣ. Assalamu alaikum. Ini-yi, acu wen-d-nnan izgelli imi d-ffɣeɣ? Ur wen-d-nnan ara s-fkeɣ convocation, neɣ ad sɛeddiɣ conseil de discipline, neɣ akka? Ala, ur sɛiɣ acu d-nnan. Ur d-yuqeɛ s lmeɛna. Ah, ya, ḥemdullah, très bien akk. Tugadeḍ ɛni yizem? Amek? Ugadeɣ. Ala. Ẓriɣ kan lukan ad wen-d-tini lḥaǧa. Tura ad tt-ɛnuɣ. Tura akka ad ruḥeɣ ar ɣur-s. Yah, Allah ibarek, yid-s n lɣaba ziɣ n ṣṣeḥ. Imi tenniḍ ur ttagad ara, ulac acu d-tenna. Tenna-d kan umi yeɛǧib lḥal ad iffeɣ. Aw! Ayen ur teffiɣeḍ ara ihi? Acu tmara yir ad ffɣeɣ nekkini? Semmeḥ-iyi, bṣeḥ mačči fell-ak ara sxeṣreɣ iman-iw nekki. Ah oui, tma nekk d tazemmurt. Tma xsara fell-i. Voilà. C'est pas la question xsara. Bṣeḥ ur yi-terra tmara. Ihi, ula d nekki, snig wass-agi, ur yi-terra ara tmara. Ah bon, hein? D'accord. D'accord. Ḥala d'accord i teslemt kunemti s teḥdayin. A Rebbi dawi neɣ awi. Zizu, teẓriḍ ala kečč i nettɛuzzu, meɛna ur ɣ-d-teffeɣ ara deg uzzu. Azul fell-awen. Ça va? Azul, ça va. Wellah, lḥemdullah. Aql-aɣ yiwet yiwet. Acu tettcennifeḍ ɛni? Yak d acu i d-idexlen? Wala kemmini daɣen, yeqqim dinna, aṣber. Sɛiɣ yiwet l'idée ur tt-id-tefru. Maɛlic? Acu sɛiɣ dagi? D taṣfit neɣ acu d tagi? D tifidin, d tifidin. Mas kan akka. Pss, pa, pa, pa. Neṣṣa, ḥeqqa Rebbi, neṣṣa. Zma yedda-nuḍ d mmi la neṣṣa. Ḥeqqa Rebbi, san, san. Mbeɛd ad tt-id-tefriḍ, pas de problème. Tura mi k-tt-id-friɣ, tagi friɣ-ak-tt-id, mbeɛd ccɣel-ik. Teɛǧeb-am? Yernu ttbanent n ṣṣeḥ. I tura, ad testeɛrfem neɣ ala? Friɣ-awen-tt-id neɣ xaṭi? Wellah ar kečči. A wagi d Zizu. Tenwiḍ kan akka i ten-ttɛuzzu. Wellah ar c'est un grand. Allah ibarek. Awen, nniɣ-awen, nniɣ-awen kan mačči n dagi. Tanemmirt-ik a grand-mère. Sûr. Ṣaḥ. Hey, tanemmirt. Waw, cukkeɣ ad teqbel, teẓriḍ. Puisque Jackson d aqcic n lɛid, tranquille. Ah, d aqcic n lɛid, Jackson. Yerna tiḥadar, yerna sérieux. Ah, oui, très sérieux. I kemmini, amek? Aya, tella Camille. Ah, ça va. Qɛedda. Acu, acu? Ah, Camille. Azul fell-awen. Ah, la ḥbib. Ça va? Salut. Bien. Ça va? Ça va? Bien. Ah, Camille, d aqcic n lɛid. Ay, ḥeqqan, tura i d-ufiɣ Celia akked Jackson dihinna. Ayen akka ɛni qqimen akken? Justement, atan ttnégocien. Ah ouais? Ah ouais. Ẓriḍ amek ara nxedem? Leḥḥun-as-d awal une chanson d'amour, ad ten-skuliɣ direct, ad uɣalen ensemble tout de suite. Yallah. Ɣef tqerḍ akk akken nella akk. Voilà, tazemmurt dagi. Ah, akkam. Yallah. Tma tura ihi ad tɣudd voir amek, d kemm ay décidin, wala amek? Tura qbel-a, d Rebbi di ṣṣwab. Ah, d ṣṣwab ya weddi, acu ad d Rebbi di ṣṣwab, iban ṣṣwab, direct. Inchallah. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Salut. Ça va? Baṭel, baṭel. Ḥebset akken i dɣa ur d-rnu tamsirt. Tura ad twali. Lukan ad teẓreḍ win akken tessneḍ, ibeddel ṣṣifa, ibeddel ṣṣifa. Lukan ad teẓreḍ win akken tessneḍ, ibeddel ṣṣifa, ibeddel ṣṣifa. Seg wasmi tferqeḍ, seg wasmi tferqeḍ, yir abrid yeḥfeḍ, ccrab d ccira. Seg wasmi tferqeḍ, seg wasmi tferqeḍ, yir abrid yeḥfeḍ, ccrab d ccira. La, la, la. Ɛǧeb-awen? La, mliḥ. Mliḥ, mliḥ. Tanemmirt.